Nah, asané agak penyangkis. Kéngkén makelo sing nyalonarang. Yang penting payu ngigel. Oh, 4 tahun sing ngiring Betara masolah. Libur makelo liak aja. Jeg stres otak. Covid ini memang menyiksa. Ramé-ramé sing dadi. Di jalané ramé tetep. Modalin mubeng. Turis jalan-jalan biasa. Iraga Covid. Ah, keluarga Covid. Tracing, bonya tracing. Nah, bo liwat tuh. Semenjak ogoh-ogoh mulai wanén di pempatan, Covid mulai. Yang penting jani onya ajak kedék pekenyong. Suud Nyepi kayang né, ubané Saraswati. Wéh, mula di Bali to mula teked. Liu hari raya mapalu-mapalu. Jani misi buin buka puasa. Ida Betara masolah, nyama di Muslim buka puasa. Akan sing liaké puasa. Nggih, terima kasih Pak Sekda, sampun rauh. Nggih. Sampun rauh, nggih, sampun, nggih. Aget né, semetoné semangat misi layar tancap. Akhirnya pikiran liak terpecah. Tiang bo berpikir, yén ada té Covid né latangan buin 6 bulan gén ja. Bonya mati. Kayak kutu mati. Iraga bo berpikir otaké apa. Apa né gaé jemak dadi balian, iraga Covid maluan. Muka prakték nak mubat sing ada. Jadi nak ané sanget pikiran kan guminé jani to. Nah, astungkara niki pun memulai, mudah-mudahan segera nglantur, bénjang pungkur wénten malih Calonarang, titiang polih ngaturang ayah, ida dané polih hiburan, baas titiang payu nyidang meli, cicilan tetep mabayah. Iraga berpikir nak kéto pesené kén anaké, pang makudus kan bungut paon. Yén paon tuyul pas gedé kudusan. Makékénan apin Covid. Makan harus pang telu, majupuk pang telu. Yén dadi ulian Covid makan kapah, meju langah, sing masalah. Kloset sing pek, ngantenang Covid sing Covid, makoncéng, tetep acédok nang iyé. Oleh nak, kéweh hidupé. Yén jani yén sing pikir-pikirin to bakat to. Yén sing pikirin, cek ada kedadian, yén pikirin to nak mula kéto. Nah, iraga ikut arus kan. Maka mangkin ida dané sareng sami tetap kita happy dengan protokol kesehatan menuju era Bali model baru niki, kebiasaan baru, tetap menjaga adat, budaya, tradisi, lan seni iraga di Bali pang tetap eksis. Harus. Boleh jadi, Bu, cerik-cerik, Bu, latihan. Né tua-tua lantas bisa begamel. Rumah jangé, bapak jangé kéné, paman jangé ua. Kéné, karena ya latihan magangsa, ternyata kebuyutan. Terus ini limané. Mungkin to, ua, latihan magamel apa? Magamel makelo, sing magamel bebuyutan, Pak. Ngejar. Gong aja dadi gong déwa konyangan, mara gedé gong tabuan, koper. Kulkul, kulkul dué. Tebak cepok nyawan liwat. Tenget. Tenget sajan gumi Bali né. Tapi mangkin sampun wénten turis suba mulai, pariwisata mulai kebit-kebit, bandara bubek, pura suba ramé, iraga dituntut. Bang libur kejep 2 tahun, kejep to. Bang libur kejep 2 tahun untuk introspeksi diri. Kal kija apa Baliné, kal kudiang Baliné, kal kénkén Baliné, pang sing Bali hilang oleh generasi Bali sendiri. Apa mawinan? Pidan nak maan lengah kejep. Seni ramé. Begitu generasi muda kita masih sambilang melatihan di banjar, HP sing ngoyong-ngoyong, magamel pin di meja HP, sing bales WA-né, sudina kén tunangané. Sing adanan sudin tunangan apa sudin mesengel gong, liu pilihan to. Maka jadi jani anak-anak jadi panak-panak jani. Onyo sekolah né hebat. SD, sekolah daring. Mulai jumah masuk, mulai bin mani pada dimasuk ke sekolah koné. Magilir. Tiang cumengan, oh, pakai jak guru. Pak, tolong kasih tahu si Basa itu nilai matematikanya dapat 2, gitu. Ya, nak monto ya panak jangé bisa, gitu. Bantu nak hebat. Iraga rina bantu, nah, takonin guruné ané masuk, tiang apa panaké, gitu. Ya, biar bagus nilainya, Pak, nah, minimal lah 7. Guruné ngono. Nah, kéné nak carané, Bu. Ibu kok ngaénang soal, ngaénang jawaban, langsung pang nilai kénkén ya kena ibuké, ya, gitu. Maka di mang raga pelih panaké nyawab pelih, iraga nyawab keliru. Apa guruné nyawab kénkén ya kena ya, gitu. Kena ngaé jawaban nilai putus, silakan. Yang sing milu-milu, yang penting saya main SPP. Oh, ya gitu, Bapak, pedih adén, gitu. Oh, sih, pedih adén. Nah, mula gitu, guminé jani. Maka lagi orang ngajar panak tadi berat, berat saja. Silakan, Riki, Bu Camat. Ini liwat kan tarang jadi. Aduh, kalau beli guna, beli di pekan, oh, apa itu tinggal ngigel kan? Ini, wah, milu sih, sing perlu milu, balik kamu, gitu. Milu ngigel, lagu kapan ngigel lagi milu. Balik kamu, tadi balik tadi, terbuka untuk umum, umum. Ngidang macelep, nah, masalah macelep sing nawang, yén agak gedé macelep sing ngidang, yén agak cenikan ngidang, macelep apa gitu. Nah, yén cenik yén gedé macelep, olohan yén gedé kan gitu. Sing serius, Pak. Dadi milu balik tadi, sing ada halangan, yang penting nganggo masker. Oh, inget dong, di masker ya. Oh, pura Mula sing perlu ngaba gebugan, yang penting ngaba masker. Gitu di muka pura jumah di Pura Pantun jani, yang tidak pakai masker dilarang masuk ke pura. Berarti sing perlu ngaba gebugan, yang penting ngaba masker. Oh, ini macam itu. Cuci tangan. Wah, di jaba pura 100 meter, umah lima kan. Tadi kembang lemlem di mana jadi bangké. Umah lima, umah lima, umah lima ada nih apa nanti kan isinya umah lima kerannya bekas kuman itu. Sanitizer apa, trek, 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 trek. Wah, marep pun di mobil, trek, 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 setang semprot kayak pengetisan tirta mau semprot. Terakhir dia, "Nunas tirta, Pak Yan." Gitu, ada Pak Yan gampang anak lima. "Nunas tirta, Pak Yan, makin nuwun, makin nuwun." Trek, trek, trek. Pokoknya kayak pungut kurun semprot. Kaget nyium tirta yang vaksin isi kuman, prot, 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 prot. Dia siup keros, pak, buka, keracunan. Ternyata sing tirta siup, sanitizer siup. Terus disiplin tuh. Bagus nak kéwa jani, yang penting iraga tetep nyidang happy, jadi nak ngayah ngajak nyambut tuh. Istilah gue tompel nih. Pel. Pel. Men, ayah ini di mumui, dah asam lu nih. Oh, lawar you begitu top. Oh, aresnya rasa debong. Oh, nak bulu debong tuh. Nah, apa nak ya? Ingat ada yang paling saja dah. Ingat ada yang saja dah. Ah, kinyuk-kinyuk, mau gambar apa? Ih, tadi bungut mau balik. Pakai deket. Pakai nama gendeng si sekat, ya. Murah banget. Banyak banget. Boleh latihan tuh film anu tuh gitu beliau. Tapi luung gamel menyah daripada jalan. Dulu jalan punya daripada bungut punya. Masalahnya bingung tukang gangsa ini agak bingung. Tadi kenapa? Tukang kendangnya oka ngangsel, oka buung. Ada aja oka. Jero Erudito tuh calon. Iya, iya, anu, keluarga ini kan, ya. Yang dinang iya, terci, mereka kan. Itu ada udah bojong, saya jadi mungkin nih. Tapi kok bomo mirip terci, ada keluarga aja tuh. Siapa lagi bomo? Eh, barong tuh bojong. Sing barong bojong. Oh, barong ada kawan si bomo, tuh ada barong nih, ada nih. Oh, anu, apa nih? Ini namanya itu cara kedelai. Kedelai, kok saya tahu lagi. Ini anak-anak kreatif, wajib biji-biji ini, dan ini wajib. Itu sang nyang kedelai, jagung dan kacang koma. Oh, saya tahu lagi. Ini nak kreatif, makanya dia harus berbangga. Inilah Banjar Lebak Tawon yang luar biasa. Lebak Tawon. Lebak Tawon. Minyak Banjar Kungkungan orang sih. Ini apa nih? Lebak Nyaman. Lebak Sari. Lebak Sari, makanya tidak awang-awang. Ngoyong lu. Di rumahku di mulu-mulu, Pak. Ada masalah di rumahku ini, ya? Ini sih udah kita udah komen, udah sedekah, eh. Montok pengabih ini kali macam-macam bumi di bumi menguai nih. Kalau di ini itu sih ada betomen yang aku ngikel dan kadang di jalan raya dan ternyata di ini ada aku betapa hebat itu sih ada punya gerang gede di topeng nih. Ini kan ada serba serbi tuh bunganya biasanya nak busuk biu nih jadi banderangan tuh. Gitu beginilah. Hebat yang tinggal di paling banyak mungkin kena rumah ci tetani ngeliu. Ini mungkin coy, woi. Lanjut bagi ini gitu hebat di Banjar Lebak Tawon luar biasa. Oh, Banjar Mukir. Ya mungkin mana. Yang boleh soleh, kocokan ini betul nuan itu. Si kocokan. Tuh. Iya bola. Cocokan anu sira bojog ya. Nu hiji bojog berarti cakep gua. Hebat. Bojog nang kéto nandane makanya luar biasa raga Manado Raya. Dini madan di Pura Santai. Di Banjar Lebah Sarai. Lebah Sarai. Lebah Sarai itu tinggal ci ada wantilan, ada tingo di kéto melah. Jén tingo. Tuh. Kok panggungan tuh tingo. Tuh tongos yang kéné tuh panggungan tuh. Itu Betara di ditu bengayan. Urip mirip tuh asal adat Banjar. Iya. Coba ci menék kamu pasti ada nyawa. Ini bumi tuh ci macam-macam ci. Né walék ci penabuh orang ci benyah né generasi muda yang mau ngayah, ci lah ci penabuh muda-muda kéné. Yang wayah-wayah gitu. Lu umur 79. 22. 22 ganteng-ganteng. Tadi ganteng? Lu gantengan penabuh cang oke. Tadi kau lagi? Oke, makanya biasa penabuh cang kenyang sujena. Masa? Masa sujena bro tadi ya. Makanya belajar menjadi lemah dini ci né nutur, ni nutur ni nang wikan-wikan ni. Kayaknya nuturnya. Iya, mesti baru nutur aja baru no. Tinggal di ini, di itu tinggal lihat saudara gini penonton berkelas, kelas ekonomi, kelas VIP, kelas eksekutif, kelas lan. Kelas ekonomi. Ekonomi bedén lagi. Kelas VIP. Tapi buang ini. Eksekutif. Di tangan. Kelas. Kelas demo. Makanya inilah hebatnya kéné raga beragam tadi. Ayo, ayo, masuk, masuk. Jam 1 akan tutup gerbangnya. Masuk ke sekolah kan, Ji. Makanya belajar mesti ada ibu-ibu mererot itu Dewa Ratu. Ini Dewa Ratu, Dewa Ayu tuh. Dewa Ratu itu doa, bocok. Oh, bocok ini Dewa Ratu. Itu gitu, udah cekek-cekek nih. Kéné nah cekek-cekek, cang nyesel pada nganten. Nah, jadi. Wow. You beautiful, you beautiful, it's true. Nah, sudah perumahan waktu sampai tanggal 16. Iya. Jika mau winten tuh. Ledet sudah di. Sana di mangku gitu. Iya. Ledet sudah di. Oh, ci mangku? Mangku. Oh, mangku, ci dong? Terpaksa. Iya dong. Sing ada nang yang nganti. Ya, tapi ingat nggak, ya, ci dong dari mangku. Bicara mangku. Di umah cang. Iya. Aduh, aku kejor dah, ya. Iya. Sing yang macelana. Mula kéto mangku pidan. Tadi kéto nih. Masih tua kan? Wow. Oh, mula mangku-mangku pidan ada sing macelana. Maksudnya? Nah, harus yang nganggon kamen, gén. Adi sing macelana? Nah, harus songjin harus neplek di tanah. Apa hubungannya dong? Apa-apaan sing matekep? Adi sing adi? Mangku-mangku jani kalau nyawa brongkos. Hah? Yén mangku pidan nak mengenah apa-apaan. Adi kenapa, Pak? Ini madan Siwa Dwara. Siwa Dwara, kan? Keluar masuknya, pintu keluar masuknya Siwa. Mana di Siwa apa? Keluung geni. Mé di jenengé? Keluung Pertiwi. Né ada né badan makalan tulang ekor itu harus menyentuh batas tanah sehingga menggetar. Oh, ya to, orang iki kita zaman-zaman pidan nu luung zaman jani to buktiné kanggo kejorong. Lah jan umah cang ayam enam bulan, ya jar umah cang, nah, sing ada bedén mangku. Nah, duur belakang mangku. Pas duur belakang tiga sing jin kéné ngelah gaé, di umah itu ayam. Oh, siap-siap ya kan. Coba pikir, nah, kéné to mangku. Punapi nika jero mangku. Siap, eh, siap, eh. Maka siap. Niki jero mangku siap. Sing. Terus. Siap, eh. Kan. Niki siap. Sing. Oh, ternyata di beden belakang siap. Berarti uling kuning dingin kanggo. Itu masih mending siap. Mriki. Di umah cang ada mangku kéto. Mriki. Nah, sing macelana masih makamen, makamené misi mabuk. Mabuk nih, kan? Wék, wék. Juga kapan? Hah? Mungkin belakang sing den menggisit. Hah? Kan misi tabuan bedén sedang. Oh, mau di dia. Nyet, tabuan. Langsung bayar. Iki, iki. Oh, besar dengan aku. Maka kéto, kéto lah pidan orang. Zaman ini nak bener lah, kalau belajar, bos. Dia ngawak-ngawak, kalau ngomong, wajib dingin ke denci. Angkal jam orang, dia jam orang jegég-jegég. Adi jegég-jegég, darahnya malu. Apa? Satu raga di mana di Déwi Saraswati, apa nak oleh jegég, apa ada daya tarik kawan ni? Makanya ini kita oleh jegég-jégég, cuma dia ada namanya budak itu. Iya. Raga menghargai dengan adanya yadnya oleh ngidang, jadi raga ngadang saudara, apa tujuannya? Apa? Pang ngidang jegég-jégég pesu, pang ada bunganya pesu, pang ada daya tariknya pesu. Inilah keindahan yang ada di dunia ini. Oh iya, cara ci. Iya, kan? Iya, cara cang nak mulut to ni undang. Adi kéto? Maka nak mayadnya nak luh ni alih. Adi nak luh? Iya, nak luh to apa? Apa? Iya. Wih, nak luh to iya. Iya. Masih mau iya, ya? Luh to, luh to artinya luah, luah to artinya iya. Oh, iya. Luah to artinya tukad. Tukad? Tukad to iya. Iya. Maka nak luh to artinya iya. Adi nak luh to iya. Coba aja nak luh puas pasti iya. Asal pun nak luh puas iya kok. Oh, dia nak konsepnya bakal ketika proses yang pertama, oh, adegan tabini. Tabini. Apa tabini itu? Apa tabini? Iya. Iya. Iya itu apa? Apa? Nak luh. Luh. Aé, Surya Agung. Surya Agung, eh? Benar, Tirta. Hah? Tirta apa dasar? Tirta apa? Iya. Iya. Luh. Luh. Makanya ada di bahasa di Bali itu luah. Luah to? Tukad. Oh, tukad. Luh di tukad itu luh gunung adané. Hah? Uling di gunung, ngombah ke pasih, luh tukad. Hah? Uling di pasih, ngombah ke apa dan ke tukadé, adan luh pasih. Hah? Luh pasih ketemu ajak luh tukad, dadi luh-luhan, makelo-makelo ke bawah luh-luhan. Makanya nak kali iya. Oh, iya. Iya, makanya cerci, jadi cuma tahu aja ada nak luh nih, mati dasar, saya anak kurang cina. Makanya mem cang rumah men iya. Dia kurang cuma mem, kita dia apa mem iya? Saya kurang, eh. Iya, cang ajak kurang, bisa ada sih saya kan kencang. Maksudnya, kan? Kencang, gini-gini ngajak kurang nama gelut. Kita ngajak jam gelut. Mall. Wih, dia pernah ramai, eh? Gelut, kan? Di Pekan Mengwi, ah, dagang ramai gitu, dagang liu. Bukannya membangun rumah main dah kali paku. Masa? Oh, dukun paku maksudnya. Berarti di Pekan ini gelut. Biasa. Dia pernah ramai. Boleh tahu ke kami. Romantis sih, kamu. Maksudnya? Romantis, belum dia pernah ramai kan romantis. Sing. Sayang, sing, cinta. Sing. Berarti belum. Itu lebar mau kena beli tuh. Saya sih gelut tuh. Sini pal hantu sini. Apa? Dedemit. Mau kuda caca kambing. Iya kan? Buat buah mau. Lu kayak tuan lo nih, sayang nih. Mana sayang, aku sing ngajak hijau. Iya, men apa, Bang? Itu sih banyak apa? Oh, anjang yén cang mara bangun semengan to kadang-kadang kurenan kléot, kita baru tepuk cang baru sampai kurenan sing ada bah ke kamar mandi kurenan. Hah? Baru bangun, Pak, peken sing kanti ngorang nagih pis kuda aja langsung ya. Nih, 100. Nu kurenan ci nagih pis? Nu, kan ini ibuan, ibuan lagi, Pak. Kan ini pis masuk. Wih, bujang aja masuk. Uyah beli kagak dong. Dia orang jam uyah. Tuh, Bang Panaki sama uyah ke pendidikan aman dong. Semua lengah aja nih. Ya, cak kurenan cak sing kurenan ci. Ya, kurenan cak sampai detik ini buat 2 tahun mau PHK. Mau PHK 2 tahun sampai detik ini itu ya sing lain lagi pis, yang berdua beli pis. Oh, berarti nggak bisnis. Sing. Online. Sing. Apa namanya, ngai asuransi itu? Sing. Milu trading. Sing. Mendingan dua beli pis. Maksudnya? Ticu cang-cang pis bakar tuh. Peten kasur sebelah cang bakar tuh, peten anu mana galang punya itu bakar, peten sepatu punya itu bakar itu dua kali pis. Oh, ada aneh sih dua kali pis. Apa? Aktivis. Aktivis apa? Aktif kali pipis. Tapi kan sayang. Yén nu cang sayang, kalau ci dadi kurenan tu nak munyi ke orang sayang. Dalam sastra disebutkan, di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Lajeng bener ilmu, sastra ngadané di Ramayana. Berarti kuda. Itu maksud ci. Lu di Ramayana. Ramayana. Lu berarti kuda. Cerita nih, bojog. Oh, iya, cerita bojognya Ramayana ada. Cerita Ramayana. Bikin. Déwi Sita diculik oleh Rawana, hancur Alengka. Pertanyaannya yang saya buat tentang kamu, Sita Koja. Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana jatuh cinta kepada Sita dan meyakini bahwa Sita merupakan penyelamat cinta yang abadi. Gede. Pemikiran si terlalu ortodoks. Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Kenapa Rawana menculik Sita? Karena Rawana dugas to sing ngelah gaé apa. Nah, kalau Sita culik pang ngelah ya gaé. Begitu. Mirip. Cang matakon ke ci. Iya. Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Karena agama Hindu munculnya lebih awal sehingga masuk dalam Ramayana. Di Islam kenapa tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang datangnya sehingga tidak masuk. Bicara Habib Sirik, ci. Ini Habib Sirik. Mana demen orang Habib Rizik. Habib Sirik. Itu kan sirik ya. Tapi ini. Itu mengkotak-kotakan agama. Maksudnya ingat? Nih agama lebih dulu, lebih tua, nih agama lebih baru, nih asik ada gitu. Nah, ini benar nih. Menjawab dengan realita fakta. Maksudnya ingat? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Karena pemeran utamanya lengkap. Iya. Rama dan Sita. Oh, itu di Hindu. Oh.